1 nong Simna Bidhan Sabha achukthai amchaio kwlainai Kainta Kwpra amchaini takhuk Budu Debbarma thangnai sal kwbangma romwino sak hamya wngwi thongaro kwlai tongmani. Yagulo social media ni bisingtwi a koktwmano manwi koktisalo Kainta Kwpra amchaini takhuk Budu Debbarmani nogo thangkha amchaini MLA Brishaketu Debbarma tai amchaini MDC EM Runiel Debbarma. Borok takhuk Budu Debbarmani nogo thangwi thongaro kwlaijak takhuk Budu Debbarmano naima logi logi je mansak chubachubo yapharwi kabukha bini nukhungno. Yang thongaro kwlaijak takhuk Budu Debbarmano sak hamnagobo tlangna bagwi dagimung rikha MLA tai borom gwnang EM. Phainai salo teibo chubachu nangkha hwnkhe rinani hinwi kok riwi kabukha amchaini MLA Brishaketu Debbarma tai EM borom gwnang Runiel Debbarma. Nainaidi chini o koktwma. Doctor bo chwng sai kaham khe ma nainai. Norok GB simi twlangwi wngya. Bujikha? Tabuk ahaino nogo mokol tongma bai hamglak. Tabuk Kainta Kwpra o phai sokphaijak chini takhuk Budu Debbarma ni sak hamya chwng miya social media twi sai mankha. Aboni bagwi bini nukhungo phaiwi bini tamo tamo problem abono chwng kok salaikha hwnkhe bini family bai. Tabuk bono GB hai khe IGM o tunani bagwi chwng bono chubachu ri kwlangkha gari bhara rok. Bithi apatoto tei nogo chana nwngnani kisa misa chwng je mansak chubai kwlangkha. Tabuk borokno chwng naising tongnai, borok je dino Agartala twi phaio, adino chwng IGM othoba GB chwng borokno phunugwi bongni bwswkangni je samung khlaijaknai, amorokno chwng doctor bai kok sawi bongni treatment rok khlaijaknai. Dara tei kisa hwnkhe baksa kwbangma kami amchaino Tiprasa nugo omo hai. Sep tongwi bo sep nai manya wngwi. Documents kwrwi bagwi borokno tamo kok kwcharo? Borokno chwng sai kwlangkha je Ayushman Bharat card rok khlaijak kwrwi dakti khlainani bagwi tei o amchaini chini sikla rokno bo chwng omono sai kwlangnai jara jara takbo Ayushman Bharat rok khlaijakya. Subida manwi tongmano doctor o bithi painai rok, doctor naijaknai rok free. Aborokno naharnani bagwi chwng borokno koi kwlangkha tei baki je nwng swngmani, Soilen je swngmani je chini Tiprasa area khe omo haino lumkhai, sorry, sak hamya hwnkhe chwng kwbangma sujug subida tongphano chwng aborokno saimanya bagwi chwng jephuru problem kwlaio aphuru se chwng dorkar nangjago. Khe abono joto chwng lukurokno koinani muchungo je sorkari bhabe je sujug subida rok manwi tongo, Ayushman Bharat rok card rok khai tonani nango, abo prai 5 lakh moto chwng sujug subida mano khoroksa khoroksa rugi. Abo chwng belai kheno nango khlainani. Hambai.